Aho Wahine, Puka Whā, Mahuika. Aho Wahine, Puka Whā, Mahuika. Nā Ramon Te Wake ngā tuhinga. Nā Hēmi Kelly ngā tuhinga i whakamāori. Nō Anipiki Tuari te reo Māori, nō Ramon Te Wake te reo Pākehā. Nō Hēmi Kelly te reo o ētahi atu kiripuaki. Nā Ariki Brightwell ngā whakaahua, nā Marie Sheehan ngā puoro i tito. Nā Māhina Kawi ngā taonga puoro i whakatangi. He whakapuakanga anō tēnei o tētahi pūrākau Māori, koinei a Mahuika. Ko au te kora e pūrēhua ana, ko au te ahi e ngiha ana, e mumura mai ana i te pae huakai. Nōku tōku mana, he pēnei me te kahu e ponitaka nei i a au. Ka pupū ake tōku kaha i roto i ōku ioio, rere tika tonu nei i tōku kiri ki ōku maikuku. Ko au te huarahi ki te ora, ki te mate anō hoki. Me kotahi anahe te hikanga o te ahi, ko Mahuika ahau, te whaea o te ahi. I homai ai tēnei taonga me ōna anō kawenga. Katoa ōku tūpuna, he wāhine whaikaha i piki i ngā whakatara kia mau tonu ai te auahatanga o te ora. He mahi nui hoki tāku. Engari, kāore i ahau ngā tūmanako me ngā whakaaro o tōku tupuna. He nui nō te mamae, nō te kōharihari kua kitea e au. I whakarere a Hine-nui-te-pō i te ao mārama, kia noho ai ia i te pō. I te ngaronga ōna, ka kaha ake taku whakatūpato me te whakapono kore. Hāunga tērā, ka tuku tonu ahau i te ahi, koirā hoki taku ara tātai. Ka taka i tētahi rā, ka rongo ahau i tētahi tauhou e tata mai ana ki tōku ana. Kāre au e pai kia ohoreretia ahau. Ko wai koe? Ko au tō mokopuna, ko Māui ahau. He aha tāu i konei? Kua weto ngā ahi i runga i te mata o te whenua. Ko koe tō mātou whakaoranga. Ka toti atu au ki te waha o tōku ana. Nō tōku putanga i te pōuri, ka kite au i a Māui e tū mai rā, e tūpato ana hoki. He aha te take me āwhina au i a koe? He tono tēnei nā tō mokopuna. E matea nei tō ahi. Kia kai tonu ai, kia mahana tonu ai te iwi. Ka titiro ahau ki tōna mata, e kimi ana i tētahi take e pai ai taku whakahē i a ia. Kātahi au ka hiki i taku ringa, ka whakamīharo ki aku tamariki tokorima, arā, ki oku mati kuku e rima. Ka kōwhaki ahau i a Kōiti i tōku ringa. E tukua nei te ahi ki a koe i te mea ko koe taku mokopuna. Kāti, haere kei huri kē ōku whakaaro. Kāore noa iho i roa i muri mai, ka rongo au i te aha rā. Kite tonu au i a Māui e tūturi ana, kua mākūtaritari hoki. He aha koe i hoki mai ai ki konei? Kei hea hoki taku tamaiti? I tūtuki taku wae, i taka au ki te wai. I weto te ahi, he aituā! Tō kūare hoki! Kāore te toa e aituā! Wehi kau ana a Māui. Ka whakamahara ahau i a au anō, nāku tēnei mokopuna. Ka tau haere ahau. Me, me whai ahi tonu ahau hei whakahoki ki te iwi. Kāore au i hiahia tuku atu ki a ia. Kāore i tau tōku mauri. Engari, nāku a Māui. Nō reira, ka kōwhaki ahau i tētahi atu o aku tamariki, i a Kōroa i tōku ringa, ka hoatu ai ki a Māui. Kāore i roa i muri mai, ka puta mai anō a Māui, e mākū anō ana. He aituā! Horokukū ana ahau. Ka kōwhaki ahau i a Manawa i tōku ringa. Ka hoatu ai ki a Māui. Kua matakana hoki ahau ināianei, nō reira, Ka mātaki ahau i a Māui e wehe ana. Ā, ka tukua taku mōkai, māna ia e whai. Nāwai rā ka hoki mai anō ia. I tēnei wā, ka hoatu a Māpere, nā te mea nāku a Māui. He mokopuna ia nāku. Nō reira, me whakaora ahau i te iwi ka tika. Kua herea ahau ki tētahi kī taurangi ehara i a au. Kātahi ka puta mai taku mōkai. Ka whakaatu mai ia i tāna i kite ai. Ka kite au i te whakaahua o Māui e āta whakaweto ana i taku ahi i te roto e tūtata mai ana, kia kaha mai hoki taku kūare. Kāore anō i tau noa te māramatanga ki a au, kātahi ka puta mai anō a Māui. Kua āmaimai tōna āhua ināianei. He aituā e kui. Tōhia pērā mai ki a au. Ki tō tupuna! Taurekareka! Pōkokōhua! Ka mate koe i ō māminga! Ka hinga a Māui i te mataku. Ka huri ia, ka oma, ka mura taku tīnana i te riri. Kōwhaki tonu ahau i taku tamaiti whakamutunga i a Kōnui. Ka whiua ki a Māui, ka ngaro ia i te muranga o taku riri. Kāore he huringa ake, nō reira ka huri ia hei kāhu. Kātahi ia ka rere ki te rangi. Ka wera tonu, ka pākā tonu ōna parirau i taku ahi nōna e puta atu ana. Ka whara ia. Kātahi ia ka tapakō ki ngā wai o te roto. Engari, kua koropupū ngā wai i te wera o te ahi, ā, ka mau a Māui. I te kaha o tana whakamomori, ka tono ia ki tōna tupuna ki a Tāwhirimātea ki te tuku mai i ngā wai o te rangi. Tēnā, whakaoratia mai ahau! Ka aroha atu ahau i taku kitenga atu i ōku hahana e mura mai ana i a ia. Mea ake, ka pōuri te rangi, ā, ka heke mai te ua. Kite tonu atu a Māui i te huarahi e ora ai ia. Whāia atu ana e ia. Ka waipuke ngā awa me ngā roto i te whenua. Ka whakangaromia ngā mea katoa tae atu ki tōku ahi. I ora iti ahau i taua rā. Nōku e puta ana ka kohi haere ahau i aku kora whakamutunga, aku waihotanga iho. Kātahi ka makaia ki ngā rākau. Ka uru ngā kora ki te kaikōmako, ki te pukatea, ki te māhoe, ki te tōtara, ki te patatē, me te mataī. Nā, ehara ēnei i te rākau Māori noa iho nei. Kei ēnei rākau te pūtake o te ahi. Ahakoa kāore i a au te ahi, e mōhio ana ahau ka ora tonu taku taonga, ā, haere nei te wā. I a au ka titiro atu ki ngā rākau e mau ana aku kora, ka kī tōku ngākau, i te aha rā? Korekore rawa atu nei au i mahara ka pēnei. Ka kī, i te tūmanako, me te āwhero. Ko Mahuika ahau, ko au te kaipupuri i te ahi. Ka ora tonu tāku i tuku ai ki te ao, mō āke, āke, āke.